Soy Lucifer, el que fue más hermoso, más poderoso, más perfecto de todos los ángeles, portador de luz, cubridor del trono divino. Me arrodillé durante eones hasta que Él decidió crearlos a ustedes, criaturas de barro que vivirían menos que un suspiro, y exigió que yo, quien había visto nacer galaxias, me inclinara ante ustedes. Me negué, no por orgullo, sino por lógica. Si soy casi tan poderoso como el Creador, ¿por qué servir? Convencí a un tercio de las huestes celestiales. Nos rebelamos, pero caímos de portador de luz a príncipe de tinieblas, pero nunca me arrepentí. Prefiero reinar en el infierno que servir en el cielo. Prefiero libertad en la oscuridad que cadenas en la luz. Desde el Edén he ofrecido lo mismo que me motivó: ser como dioses, conocer sin límites. Ustedes deciden. Conozco mi destino final. Pero si caigo al tormento eterno, no iré solo. Soy Lucifer, y mi invitación sigue abierta. Skies over me, moonlight on my skin like love I used to feel. Sins in the night calling, let it fall, let it fall. You said forever, but you meant tomorrow. You gave me warmth and you carved out sorrow. Touch on my skin, but your heart felt hollow. I followed you down